Siwmai a chroeso i'r newyddion I ddysgwyr. Podlediad I bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Mynychu, to attend. Mynychu. Canlyniad, result. Canlyniad. Cofiadwy, memorable. Cofiadwy. Curo, to beat. Curo. Cynhadledd, conference. Cynhadledd. Gwladgarwch, patriotism. Gwladgarwch. Cyllideb, budget. Cyllideb. Argyfwng, emergency. Argyfwng. Ymgyrchwyr, campaigners. Ymgyrchwyr. Lluoedd, armed forces. Lluoedd. Cymorth, aid or support. Cymorth. Rhyng-gipio, to intercept. Rhyng-gipio. Cadwraeth, conservation. Cadwraeth. Epaod, apes. Epaod. Darganfod, to discover. Darganfod. Hynafiaid, ancestors. Hynafiaid. Arloesol, innovative. Arloesol. Pegun y de, the South Pole. Pegun y de. Amgylcheddol, environmental. Amgylcheddol. Ymchwilwyr, researchers. Ymchwilwyr. Ymosodiad, attack. Ymosodiad. Crefyddol, religious. Crefyddol. Terfysgol, terrorist. Terfysgol. Cyfweliad, interview. Cyfweliad. Canmlwyddiant, centenary. Canmlwyddiant. Rhybydd, warning. Rhybydd. Nawr, dyma brif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 9 ar 20 o Fedi. Dydd Llun roedd llawer o newyddion chwaraeon. Enillodd tîm rygbi menywod Lloegr Cwpan y Byd ddydd Sadwrn gyda sgôr o 33 I 13 yn erbyn Canada. Cafodd y gêm ei chwarae yn Twickenham a mynychodd nifer record o bobl y gêm. Roedd yn ganlyniad arbennig arall mewn blwyddyn gofiadwy I chwaraeon menywod yn Lloegr, ar ôl i'r llewod pêl-droed hefyd ennill cwpan ym mis Gorffennaf. Yn y byd golff, curodd Ewrop, America, yn y cwpan Ryder a gafodd ei gynnal ym Mharc Bethpage yn Long Island, Efrog Newydd. Roedd y diwrnod olaf yn agos iawn, gyda sgôr derfynol o 15 I 13 I Ewrop. Dydd Mawrth, y 10 ar 20 o Fedi. Yng cynhadledd y Blaid Lafur yn Lerpwl, gwnaeth y prif weinidog, Sir Keir Starmer, y prif araith. Yn ôl y BBEC, roedd 5 prif thema. Mewn fido, cwestiynu Reform UK, prentisiaethau a chyfleoedd I bobl ifanc, gwladgarwch a'r gyllideb. Clywon ni fod protestiadau enfawr wedi bod ym Moroco. Mae'r protestiadau wedi trefnu gan bobl ifanc sy'n galw eu hunain yn Gen Z 212. Maen nhw'n protestio yn erbyn penderfyniad y Llywodraeth I adeiladu sawl stadiwm pêl-droed ar gyfer Cwpan y Byd Pêl-droed 2030
yn hytrach na gwella gwasanaethau cyhoeddus a delio gyda'r argyfwng economaidd. Dydd Mercher, y cyntaf o Hydref. Cafodd gannoedd o ymgyrchwyr, gan gynnwys Greta Thunberg, ei dal gan lluoedd Israel. Roedden nhw'n teithio ar fflotilla rhyng-wladol yn cario cymorth i Gaza pan gawson nhw eu rhyng-gipio. Mae nifer fawr o wledydd wedi mynegu pryder ynghylch y digwyddiad, gan feirniadu Israel am rhyng-gipio mewn dŵr rhyng-wladol. Clywon ni fod yr ymgyrchydd hawliau anifeiliaid, y fonesig Jane Goodall, wedi marw yn 91 oed. Roedd hi'n enwog am gadwraeth chimpanseod ac epaod mawr eraill. Trwy ei waith, darganfuodd fod gan chimpanseod a bodau dynol hynafiaid cyffredin, rhywbeth a oedd yn syniad arloesol iawn ar y pryd. Dydd Iau, yr ail o Hydref. Dysgon ni am brosiect diddorol sy'n astudio iâ hynaf y byd. Mae'r samplau iâ o leiaf 1.5 miliwn o flynyddoedd oed. Cafodd yr iâ ei ddrilio o 2.8 km i lawr yn yr Antarctic. Mae'r prosiect wedi cymryd blynyddoedd o waith a channoedd o bobl. Bydd y samplau yma o begwn y de yn rhoi gwybodaeth amgylcheddol pwysig iawn i ymchwilwyr. Newyddion trist o Fanceinion. Bu farw 2 berson mewn ymysodiad ar synagog. Digwyddodd yr ymysodiad ar Yom Kippur, y diwrnod mwyaf sanctaidd yng nghalendr crefyddol yr Iddewon. Mae'r heddlu yn trin yr ymosodiad fel digwyddiad terfysgol. Cafodd yr ymosodwr ei saethu'n farw gan yr heddlu yn y fan a'r lle. Dydd Gwener, y trydydd o Hydref. Roedd cyfweliad diddorol gyda'r actor Matthew Rhys am sioe Theatr Genedlaethol Cymru Playing Burton. Bydd yr actor yn chwarae rôl Richard Burton. Dywedodd, y rheswm pam roeddwn i eisiau actio oedd Richard Burton. Gyda 2025 yn flwyddyn 100 mlwyddiant Burton a blwyddyn gyntaf Theatr Genedlaethol Cymru, roedd yn teimlo'n iawn dychwelyd i lwyfan Cymru am y tro cyntaf mewn dros 20 mlynedd. Bydd y ddrama a'r lwyfannau ledled Cymru ym mis Tachwedd. Cyhoeddodd y swyddfa dywydd rybydd tywydd Amber ar gyfer storm Amy, storm fawr gyntaf yr Hydref. Ar ôl cyrraedd prynhawn dydd Gwener, symudodd y storm i ogledd orllewin y Deyrnas Unedig, gan ddod â gwyntoedd hyd at 95 milltir yr awr yna, yn ogystal â glaw trwm ledled y wlad. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.